Witam Cię, witam, Przenajświętsze Ciało, któreś na krzyżu samotnie wisiało za naszym Synu jedynym. Boga prawego męki te znosiłeś. Daję Ci pokłon, Bogu prawdziwemu, w tym sakramencie. Żebrzem litości byś mnie w swój srogi pohamować raczył. Zmiłuj się, zmiłuj nad nami grzesznymi, nie racz pogardzać prośbami naszymi. Zgrom hardych daj pokój, korzeń zdrady pośród ludu Twego. A kiedy przyjdzie z światem tym rozstanie, ratuj nas, ratuj, dobrotliwy Panie. Niech z ciała Twego Najświętszego posiłek mamy i oglądamy Ciebie łaskawego. Niech z ciała Twego Przenajświętszego posiłek mamy oglądamy Ciebie łaskawego. Zmiłuj się, Boże, zmiłuj nad grzesznikiem, co w Twej dobroci nie pogardzasz nikim. W Tobie ja samym, w Tobie mam ufanie, według Twojego miłosierdzia, Panie. I według mnóstwa boskich Twych litości racz zgładzić, Panie, moje nieprawości. O więcej żebrze okaż łaskę swoją, oczyść mnie z grzechów, wymarz zbrodnię moją. Już serce moje smutkiem napełnione łzami obmywa zbrodnie popełnione.
zbrodnie okropne, co mnie pokrywają. Wszędzie są ze mną, wszędzie mnie ścigają. Przeciwko Tobie nędznie zawiniłem i Ciebie, Boga, ciężko obraziłem. Lubość w wyrokach, Panie Sprawiedliwy, w karaniu jednak jesteś litościwy. Już w mym poczęciu, nim się narodziłem, wiem o tym dobrze, że grzesznikiem byłem. Tyś mnie nauczył Twej dobroci świętej. Jak mam mądrości szukać niepojętej? Tyś mnie nauczył Twej dobroci świętej. Jak mam szukać niepojętej?